Ятлӑ-сумлӑ артистсем кураканпа тата ҫывӑхрах пулӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Театр ман ӑраскалӑм» ятпа ҫӗнӗ ярӑм пуҫарса ячӗ. Ҫавна май халӗ сцена ӑстисем кашни уйӑхрах пӗр-пӗр паллӑ артистпа пултарулӑх уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Улах каҫне аса илтерекен пӗрремӗш тӗлпулу Раҫҫей халӑх артисчӗпе Нина Григорьевӑпа иртрӗ. Ҫитес шӑматкун вара чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей халӑх артисчӗ Нина Яковлева хӑна пухать. Нина Михайловна вӑл шутсӑр калаҫма юратакан ҫын, питӗ каласа пама пӗлекен ҫын. Унӑн пирӗн хушӑра кӑна-и, тен, куракансемшӗн те вӑрттӑнлӑх та ҫуккӑ. Хӑйӗн ачалӑхран илсессӗнех пурнӑҫӗ питӗ пуян вӗтӗ. Ашшӗ ҫинчен кӑна вӑл сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Амӑшӗ ҫинчен каласа пама пултарать. Тӑванӗсем ҫинчен, хӑй ачалӑхӗ ҫинчен вӗреннӗ тапхӑрсене кашни. Унсӑр пуҫне тата ведь сӑнарсем мӗнле пысӑк сӑнарсем. Чӑваш театрӗн артисчӗсемпе режиссерӗсем черетлӗ пултарулӑх каҫне хатӗрленсе Нина Яковлевӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ кӑсӑклӑ самантсене аса илеҫҫӗ. Каласа кӑтартмалли вара вӗҫӗ-хӗррисӗр. Ҫавӑнпа та тӗлпулу Нина Михайловнӑшӑн кӗтменлӗхсемпе пуян пулӗ. Хушӑран хушӑ ӗлӗкрех вылянӑ сӑнарӗсене кӑтартатпӑр экран ҫинче. Ҫав вӑхӑтрах хӑй те мӗн те пулин каласа кӑтартать, е выляса, е ташласа, е юрласа. Унпа пӗрле пӗрле ӗҫлекен юлташӗсем те тухаҫҫӗ ӗнтӗ. Пысӑк ушкӑнпа мар, пӗчӗк ушкӑнпа. Куллен пӗрле ӗҫлекенсенчен нимӗн те пытарайман. Ҫын хӑйне пурнӑҫра мӗнле тытнине, мӗнпе кӑсӑкланнине ӗҫтешсем никамран ытла сӑнаҫҫӗ. Нина Яковлева кун-ҫулӗ вара ытти артистсемшӗн уйрӑмах пысӑк тӗслӗх. Театра кӗнӗ чухне мӗн чухлӗ чечек унта пирӗн. Вот кам пӗлет-и-ха куракансем Нина Михайловна ҫав чечексене пӑхса тӑрать, лартать, ҫӗнӗ чечексем илсе килет. Вӑл питӗ юратать. Шӑварать. Шӑварать. Ҫумлать. Ҫумлать, ҫӗрпе ӗҫлеме юратать. Театртан пӗрле каятпӑр та. Сейчас Эмиль ӑста-ха тет, мӗн туртса кӑларчӗ. Кӗрпе Ҫанта ҫерҫисене кашнинче вӑл ҫанта пирӗн ҫерҫисем пухӑнаҫҫӗ, ҫанта ҫитерет вӑл вӗсене. Ну-ка, мӗнле-ха эсир ҫавӑн пек? Эмиль, ватӑлсан эс те ҫавӑн пек пулан, тет. Пурнӑҫпа шай утать, пурнӑҫпа пӗр тан утать. Ун халь сенсорлӑ телефон. Эмиль, ҫавна вӗрент-ха! Ҫанта ссылкӑпа кӗрсе сасӑламалла ун. Ҫавсене тума вӗрент-ха, тет. Вара веҫ вӗренет. Вӑл вӗренме юратать. Спорт каналӗсене пӑхма юратап. Ҫав бокс пӑхап питӗ. Нина Михайловна та эп хам валли уҫрӑм. Нина Михайловна бокс пӑхма юратать телевиденипе. Вара репетицине килсен, вот ӗнер калӑпӑр бокс пулнӑ тытӑҫу. Вара вӑл чупса килсе мана курсанах Валерий ӗнерхи бокса куртӑн-и, ҫав тытӑҫӑва куртӑн Ах, мӗнле интереслӗ вара эпир пуҫлатпӑр калаҫма ҫавӑн пирки. Унӑн чунӗ уҫӑ, пуринпе те вӑл, пуринпе те калаҫать. Ҫамрӑксемпе ҫамрӑкла. Чӑнах та вӑл хальхи вӑхӑтра пӗр шайлӑ утса пырать. Нина Михайловнӑпа эпир халь инкеклӗ телей кӑлартӑмӑр пӗрле. Вӑл ман пӑянам, эпӗ унӑн кинӗ. Вара халь кашнинче, эсӗ ман театрти кинӗм халь тет. Эп кап, Нина Михайловна, эп мӗнле савӑнатӑп теп, эсӗр мана ҫавӑн пек каланӑшӑн теп. Эп ӑна саламлӑ ҫырусем ҫырса янисене те эп кӑна упрап-ха тет. Эсӗ мана мӗнле лайӑх сӑмахсем ҫырса ятӑн тет. Маншӑн вӑл питӗ хаклӑ вӑл маншӑн. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 63-мӗш ҫул ӗҫлекен Нина Яковлева паянхи кунччен ҫӗр ытла сӑнар калӑпланӑ. Пӗри тепринчен чаплӑ. Кашниех халӑх асӗнче пурӑнать. Ирӗклӗ калаҫура вара куракансем артистсене уҫҫӑнах ыйтусем пама пултараҫҫӗ. Пирӗн куракансем артистсен пурнӑҫӗпе шутсӑр питӗ интересленеҫҫӗ. Хуть те ӑҫта курсассӑн та ҫав мӗнле, ҫав мӗнле, ҫав мӗнле кашни ҫинчен. Ҫавӑнпа та пирӗн кураканшӑн ҫакӑн пек тӗлпулусем вӗсем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Интереслекенсене, уйрӑм артист пурнӑҫӗпе интереслекенсене, театр пурнӑҫӗпе интереслекенсене, уйрӑм сӑнарсем ҫинчен калаҫас пулсассӑн кунта ведь уҫӑмлӑ калаҫу пӗтӗмӗшле. Чунра мӗн выртать, мӗн ыйтас килет, мӗн пӗлес килет, пурне те пӗлме пулать. Театр ман ӑраскалӑм ярӑмри тӗлпулусем драма театрӗн 75 ҫын вырнаҫакан кӗҫӗн залӗнче иртеҫҫӗ. Каҫхине ултӑ сехетре алӑксем яр уҫӑ, касса та ӗҫлет, йыхравлатпӑр, чӗнетпӗр. Кам артистсен пурнӑҫ-хӗлӗпе интересленет, кӑсӑкланать, килӗр, хутшӑнӑр. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Нина Яковлева хӑна пухать пулсан, ҫитес уйӑхра Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗн Владимир Семеновӑн пултарулӑх каҫӗ иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.